Okay, kahit kong i-introduce ni Gayem ko ni Pastor George Tamayo, at welcome mo man viewers na yung Pastor. Tayo pag orasyon ng absat ka, buya iti ito yung programa, iti Lost and Found. Kat agyaman na kiti apo ta nagkanak iti gundaway, nga mangibinglay mo iti sa uti apo iti dahito yung programa. Kat thank you Pastor iti gundaway. Welcome George. Okay, dito nga topic din at nga daw dito, tutungtungan may panggabit iti kasapulan, ng nangrunang kasapulan iti tao. Basahin man iti Lucas chapter 4 verse 4, Jesus said to him, "It is written, man shall not live by bread alone." Pastor George? Dahito'y kasapulan ti tao kat nakam-importante lang unay kakabsat. Kat dito'y nga makita tayo nga iti inaldawal daw kat at dati yung makunkuna nagduduma-duma nga kasapulan nga mabalin nga dahito'y kat adda kada tayo uno awan pay kada tayo. Ngayon kaya kuman nga ibinglay kada kayo kakabsat dagiti daduma pay nga kasapulan iti tao. Kat makita tayo nga itinaldawal daw kat at dagi makunkuna nga basic needs uno dagiti na materyalan nga kasapulan iti tao. Umunay so daytoy taraon. May kadwa iso dayjay arwaten ken may katlo iso dayjay arwaten. Pakairamanan iti na presko nga angin ken uray pay iti danong nga intoy inuman iti naldawal daw tapno iti kasto dayti sarungat tayo ket sumayaan. Amen. Wenno sumaranta tayo nagdamarikrik na tayo. Ngam dagitoy nga banbanag ket saan laan nga dagiti ti kasapulan tanapateg. Haantoy nga kunaan nga haan nga napateg dagiti nga banbanag iti maysa nga tao. Ngam makita tayo nga datayo nga tattao ket numaminsan kas dadayjay adda di panagagawa tayo unay. Handay mo nga kunang haan ka nga mabalian ka nga gagawan nga masakol iti panagagawa. Ngam iti kayat nga sa uti dayti nga gundaway. Masakol tayo iti sabalipay nga pagkasapulan. No adda kada tayo iti dayti kun nato nga basic needs ay kat adyaman tayo ti Apo. Kat no awan daytoy nga kasapulan tayo pay tatap kat daytoy iti tiempo tap na iti kasta kat may kan tayo iti pagpanpanunutan kakabsat. Okay, kasalamat lang yung binasak na tayo nga man shall not live by bread alone but every word that comes from Jesus. So nga, nasayat iti romangay. Nasayat iti makagatang iti napintas madugan na napintas na ipangkawes mo, when ibadong, nga maday iti importante iti panagbiag tayo, manunod duma malipatan tayo, when dumahan tayo ipangpangruna, hindi ko na naman sa iti Apo. Amoy iti sa uti Apo, iso iti mangted king katirago ken ragsak ken piksa nagtrabaho. Tauray ko ng magatang mo ti amin, nga ba nagtitirabaw ti daga, if you neglect the word of God, if you ko natin i-set aside ti laeng, hanga pangpangro natin sa uti Apo, adan to pagkurangan, adan to paggubawan, adan to latan missing point mo, nga birbirogan ti biyag mo, isunto di jay sa iti Apo ko na dito but every bread, naggapukin ni Apo. I am the bread of life ko na ni Apo, iso ti tinapay kanu ti biyag. So nga dito nga daw, di ka kasapulan tayo. Ang trabaho, so yung kuna ni Pastor George, dito clothing tayo, ited tayo, di ka kasapulan, di ka anak tayo. But remember, all these things comes from God. Amin di ka nga banbanag, naggapu iti Apo, kit bendisyonan na tayo, kasalamat laing, di ko na tayo nga kapsat iti Apo dito, ni Kaloy, nakapag-graduaren iti kinamestra iti anak nan, pinuputot nan. Ngam di ito nga banbanang kahanang liplipatan iti sa uti Apo. So nga kanya dito we can do all things. But remember, basahin iti sa uti Apo, dinggen tayo ti may panggap ti Lost and Found, kaya tagtuloy man na ni Pastor George sa uti. Dagiti na dakamat itatay nga balikas may naigiti daytoy makunkuna nga kasapulan iti tao ket daytoy ket physical laeng para iti na pisikalan nga bagi. Makita tayo ditoy nga adda pay iti kasapulan tayo akas tao tadda tayo ket nabukal iti duwa nga kasasaad kakabsat iso dayjay aspeto iti physical no physical aspect ken may kadwa iso daytoy makunkuna nga spiritual aspect uno na spiritual nga aspeto iti panagbiag dayjay physical nga aspeto iti panagbiag tayo kakabsat iso dayjay iti mabisin no mabisin ka masapo nga sikaket mangan ka wenno lumawaw ka masapol nga sikaket uminom ka ken pagyanan nga kasapulan launay iti tao tanawan iti pagyanan ket medyo narigat nga talaga nya pastor nga iso nga itultuloy ko kas ti ko nakita tayo nga iti na spiritual kasapulan medlawan punay dayjay ta haan tayo lang nga napisikalan
na espirituan pa'y kakapsan. So ano pa kanen tayo iti na pisikalan nga bagi tayo. Pakanen tayo kumamit tin spiritual. Ang langin ko natin adu kami tinalulumig nga tattao tatan ngem iti spiritu da kastas ta kumit ko diri. Ingana matai. So masapol nga pakanem iti bagim, pakanem iti spiritual. Kaya ang spiritual nga maala iti vitamins nga gatangin ti butika wenno nyaman nga pagpapintas nga gapuri kiti kunatay nga Bigati do doktor tayo nga magpapintas iti rupa tayo nga magkapulaing iti sa uti hapo. It is the beauty in the heart that matters, is not the beauty outside. Material things napatid ka dati kakapsat na ito ngam anya dagiti dadumang pa nga kasapulan iti tao aside iti dagiti economic nga basic needs uri anya nga kasapulan iti tao kinaldawal daw. Kaya't kuman nga absat nga mangi pa iti duwa nga puntos ket mabalin nga ni pastor kat maginayon to pay dagiti daduma nga mabalin nga mainayon kasapulan iti tawo kapsat iti namnama o apay anya iti mayted na iti namnama kapsat kadagiti biag tayo nubasbasan tayo iti sa uti apo iti Roma kapitulo 15 bersikulo 13 kunana ditoy di Roma kapitulo 15 bersikulo 13 kunana sapay kumata ti Dios sa paggapuan ti namnama punuin na kayo iti amin arag-o kental na iti pamatiyo kenkwana tapno dumakkel tinamnama yung iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Di Lamentation no nagyun unoy kapitulo 3 bersikulo 21 hanggang iti 23 adati maysa nga nagibaga iti dayjay marikriknana para iti apong isoon sa balo saan nga ni propeta Jeremias ket amamuta yung pastor nga ni propeta Jeremias ket iso ti kun natin nga the weeping prophet. Apay nga tapos nga naibaga nga weeping prophet ni propeta Jeremias. Ang yung kanayan namin nga with every time nga at nakasapulan na agsangit para kanya. Gusto ko na nga namnama nga makapagbasa di kita anak tayo, namnama nga maagasan ka, namnama nga makapag-reconcile di kita parents mo no nagsinada, namnama nga sumayato matibiyag tayo babaen ti parabor ti apo. So nga digit ko namnama ko na faith, masapol nga hanggang trabaho nga ko nang kastoy nagtulatan na panglawakaan, adaram namang nagprogreso ka, adaram namang nga rumangay ka, adaram namang nga mga asawa ka, adaram namnama nga rumagsak ka hanggang nalitay. So every time you move, masapol nga dati pusom nga mangtigna naikin ka, at dagayam namnama dating altaw. At namnamang mabibendisyonan ka dating Domingo. At namnamang ngiparabor ni Apo kiti aming kasapulam nang nangruna iti allowances kiti kasapulan ni anak tayo. Because when there is no hope, nalitay ka. When there is no hope, kung nalaro din, maupay ka. Ngayon no danamnamam, aming nga marami, naragsak ka kinarago ka, gaputamong nga danamnamam, babaen ti parabor iti Apo. Basa't man pastor iti kunana ni Jay on kapitulo 3 bersikulo 21 hanggang 23. Kasto iti kunana nupay kasta tumaog tinamnamak no malagip ko daytoy saan ngagpatingga ti ayat ni Yahweh agnanayon ti panangaasina. Mapabaruda iti tunggal bigat anya ket din at kinamatalag mo. Makita tayo ditoy nga iti maysa nga tao aglalo og kasapulan kas konomitan tay pastor ya di sangit dijay nga balidayan ulo dijay nga problema ditoy kat napadasa ni propeta Jeremias no kasano nga rikriknaan na dayjay pannakadusa iti ili na dagiti tattao na gapo iti basol da no makita ti ditoy positibo la unay dayjay panunot ken dayjay riknana numan pay makita na dagiti taglawlaw nga kasla awalan iti namnama ko mga marignana iti kunanay ditoy nga bersikulo kunana nga numalagip ko ti kinambag iti Apo ket agsubli na ito'y namnamang kunana. Amen. Iso nga, timay sa nga tao, kitaan tayo mati kinapugno nga, sa timay sa nga tao, mabalin nga biyag iti sumagmamanungal daw, uray no awan, iti kanin na, uno ipaunag na. Iti may sa nga tao, mabalin nga biyag, uray no awan, ti danong nga ipaunag na, iti sumagmamanungal daw. Kaya iti may sa nga tao, mabalin man, nga saan nga umangas uno awan, iti oxygen, nga ang sun na iti sumagmamanong nga minutos, ken uray pay pastor ang din nga ititaw ken mabalin da tamod nagbiag uray awan ti dayjay pagyanana kini pastor. Okay, kaya manakit mo nag-set ti discussion mi kini Pastor George detoy. Ngem Pastor Ricky will be right back. Don't change your channel.